Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploratora. Ne sèi pas tà vosautes, mès jo qu'èi entenut hèra de causas sus lo zèro dèishas, lo consumir d'ua auta faiçon e lo comèrci equitable e solidari. Mès fin finau que i a a béver e a minjar. Dab la còlha qu'èm partits enquistar sus un territòri solidari tà i véder e mesclar. Uei que vam parlar estile, pr'amor l'estile qu'ei important, non? Alavetz, sèi pas tròp çò que va balhar. Aquiu qu'ei l'Anglatèrra, dab aquera pelha ròsa, donc Londres, dilhèu. Ah, e totara que vam encontrar ua còlha de gojatas qui son ahuecadas de mòda. Vija aquela jacòta. T'agrada? Oh, m'agrada pas. Me fa una ròla. Ah, aquiu qu'èm en çò de Colette, a París. E ben non, fin finau qu'èm a Brantòme, en Perigòrd. E adishatz! Bonjour! Bonjour! Que va? Plan ben. Oh, qu'ès en forma? Oh! Bon, alavetz, uei que soi ua influençaira de mòda e que vos vau hèr descobrir lo shopping, lo vertadèr, e ací a Brantòme. De l'une à l'autre, que vòli dire? Pensi qu'ei una friperia. Una friterie? Non! Una friperia! Qu'èm plan a ua botica de tistas. E sabes quin fonciona aquera botica? Ei coma una friperia? Ò! Que recicle lo veitiment. Tiò. Que lo gent vòlen plus, pensi. Ò! Per lo revendre a d'autres personas. E qu'anatz crompar vestits dens aquera mena de botica? Ò! Pratique la friperia en Periguers e en los alentorns. D'acòrd, e perqué i vas tu? Poder trobar de veitiments especiaus, vius, qu'es un estil. Oui, ò. Vintage. Ah. E que i a autas faiçons de trobar vestits atau qui son usats dejà? Oh, una aplicacion sur internet, Vinted. Ah. E que te'n serveishes? Oh. Que podèi vendre o préner de veitiments usats o que volèi plus. E ben, que vos prepausi d'anar hèr un concors d'estile aquiu dab las tistas e tanben si coneishetz plan la mòda. D'acòrd? I vam? Allez! Adishatz! Que va plan? Oh, qu'ès en forma? Oh, que va, mercés. Buf, que vos èi portat lo materiau tà poder enregistrar lo monde. Qui vòu lo micro? Aquiu que i a ua petita camèra qui s'apèra Osmo. Que n'i a duas, hèra plan. Qui vòu hèr lo son? Hèra plan. Alavetz, la vòsta mission, qu'anatz anar tau mercat, tad encontrar lo monde qui venen las causas, los comerçants, tà parlar dab eths d'economia locau, d'economia sociau e solidari, de tot aquò, e plan segur en occitan. Qu'ètz d'acòrd? Hèra plan. E ben, qu'i vam. Qué i a de bon aquí? Aquí qu'ei de la tèrta au cacau. I a nonmàs lo sucre e lo beure qu'ei de Charanta, lo sucre de França, tot lo rèste ei dau Perigòrd Negre. Adishatz, mossur, coma vai? Quò vai pas mau. Qu'ei ma cosina emb tot quò aquí? Qu'ei de la salada, mange entau, avec un petit peu de vinaigre, de l'òli, deu cacau, on les mange coma quò aquí. Qu'ei de l'agricultura biologica? Que non, qu'ei regionau, nos produisons tots les legumes qu'on a aquí, e c'est raisonné. Voilà. Quò d'aquí que n'an degustat segut. Ah, merci. Voilà, qu'ei dau Salèr, quò d'aquí. D'onte vienes? De Sent Panhàs de Belard, qu'ei a 6 quilomètres de Brantòme. E fases tu fromatge? Non, ne fau aucun fromatge, e lo sète dins la farma. Ok. Ieu me'n vau sautar en Auvèrnha, dins la Pirenèa e en Savòia. Son de l'agricultura bio, ton fromatge? Non, qu'es tot au convencionel. Quand ai començat, i aviá la meitat dau fromatge bio e la meitat convencionel, e lo bio lo ai mau vendut, perque los gents venen au convencionel. Ieu pense que lu que fai dau fromatge bio, i fau nonmàs dau bio. Fau pas lo dos tipes de fromatge. Veiquí çò que pense. Mas localament, coma ieu sète, i ai pas trobat pro de fermas bio per far nonmàs dau bio. Que vendètz aquí? Que vendèm? Dau pan. D'onte venen? D'onte venen? Ieu sei installat a Notre-Dame de Sanilhac, qu'es a costat de Periguers. E lo pan ven de productors locaus? Ah ben, lo pan, ò, qu'es de la farina que prenen a Ducey, la minoterie Ducey a Riberac, e fabriquen lo pan en Launay, en un obrier. Qu'es aquò que fatz per lo merchat? Alors, lo merchat, dins la familha an totjorn fait lo merchat, e aura nos fam de la consèrva, e que nos fam dau canard, dau moton, de la pola, enfin, tot çò que se fai dins una explotacion. Qu'es una produccion bio o ecologia? Non, qu'es pas una produccion bio, qu'es una produccion raisonada, on va dire entau. Nos ne som pas enquera francés, nos ne som pas enquera dins lo bio. Belèu qu'un jorn nos i serem, mas bon, qu'es pas lo moment. Que penses dau bio, de l'ecologia? Ben, qu'es pas mau, mas fau belèu reflechir a noirir la planeta. Qu'es belèu pas entier, per lo moment, ne som pas prèstes. Ben, que vendèm aquí? Aquò qu'es dau peisson, de la trucha. Anam cherchar la truita per la vendre aquí? Ben, me l'ai pensat de lu bassin, avec, qu'es de l'aiga de sorsa. De l'aiga frescha, correnta, e pi lo velha, e lo peisson a la epuseta. E onte se tròba lo bassin per peisson? La piscicultura de Fontpépí a Sent Joan de Còla. Sabes, per azard, quò qu'ei la ressorseriá près de Bordèu? Crese, ai entendut parlar un pauc a Ràdio Perigòrd, que per reciclar lo, je sais pas, du matériel de cuisine, du matériel de machine à laver, de la mobilité, dau Solex, dau velo. Boni. Vija, 250 euros. Hermès, qu'es la marca. Ah, oh. Penso pas que aviá de la marca coma aquò, ok. Amandine, me fau vraiment un pelhòt. E aquel pelhòt t'agrada? Ah, m'agrada pas. Qu'es pro negre. Oui, aviá entendut que te fau un pelhòt? Qu'es pas per ieu, penso. Es especiau, un pelhòt. Aquel pelhòt m'agrada. Pòde botar en... E tu? En l'ivèrn. Oh! Que pensatz? Que pensatz? Non? Non vos agrada pas? Non m'agrada pas. Alavetz, ua auta. Oh! Ah! Cap mau! Dab l'accessòri e tot? Non. Non, non vos agrada pas? Non, m'agrada pas. D'acòrd, bon. Wow, e ben, hò! L'estil espòrt e puish mei classe totun, ouais, qu'ei plan aquera mesclanha. Oh, aquiu qu'ei vitèc coma colors. Oi, aquera? Especiau un pauc. Non, tanpòc, ne va pas? Non, non. Bon, d'acòrd. Allez, ua auta. Alavetz, aqueth estile, ouais. L'estile rock qu'ei plan tanben, eh? Wow. Que validatz? Validat. Allez, que validam aquera. Bonjour. Vau citar quò-quí. Oh, qu'ei beròi aquò. Que còsta quant? 4 euros. Ah non, n'ei pas brica car. Ah non. Bon, e adara çò que vos prepausi, que vam anar véder las colissas de las Tistas e que vam véder lo camin d'aquestes vestits, en hèit, que vam ligar la mòda a l'economia sociau e solidària. D'acòrd? Òc. Non? Ben alavetz. E qu'i vam? Que prenes la camisa, totun? Je l'ai pas payé. Adishatz! Adishatz. E adishatz! Bon, qu'i a tot lo monde, eh? Que continuam, que tornam partir per ací. Hau! Sabetz çò qui hèn ací? Non? Donc, que vedetz que son a descargar mòbles d'aqueth camion, qu'ei lo camion qui va cercar los mòbles que lo monde balhan e los van hicar aquiu en devath de la tenta e après dens çò qui apèran lo hangar. Quan descargan mòbles, que'us van pesar en hèit. Espiatz, avançatz-vos. Qu'ei ua balança, aquò. Donc, aquiu que pesa quant, que vedetz? 12. E sabetz perqué van pesar los mòbles? Per saber la valor. En hèit, qu'ei entà hèr estatisticas. Voilà, que van díser, ben, qu'auem entrat, sèi pas, 1000 quilòs de fautulhs, 1000 quilòs de frigo, enfin, quauquarren atau. Entà poder díser au monde lo nombre d'objèctes qui passan. E en tèrmes de quilòs, e ben, que parla mès plan que non pas en tèrmes fin finau de nombre autes. Qu'ei pr'amor d'aquò que pesan las causas. Crepusculo. Crepusculo. Cres, cres, no, cre, cre, pusculo. Moto. Aciu. Trobar ce que volèi? Ben, ò, enfin, espère que vau trobar. Aquí i a plen de saus, i a de topinon. En fait, sabi pas tròp çò que volèi, mas vos diu far un present, e puèi pas tròp char. Ei un bon rapòrt qualitat-prix? Ah ben, ò, crese que ò, perque tot çò que trobam aquí, qu'ei pas du tot ebrisonat, qu'ei pas abasit, qu'ei, ben, quand, diriá sortit de la botica, mas qu'ei un pauc parièr, finalament. Sabi pas coma fan aquí, mas deu i aver una seleccion. E puèi los produchs son bons, son pròpres e avèm pas vergonha de los achaptar e de lo prendre a la maison, de l'ofrir a quauqu'un. Ei un supermercat ací? Non. Qu'ei mai una brocanta. Ah, que sembla mès ua brocanta. E òc, qu'ei la, ua recicleria. E totun, las causas que'n venen ací. Donc, totara qu'auem vist un miralh qui ei arribat, que l'an pesat, que l'an etiquetat dab lo prètz, e qu'ei l'endret on se va véner. Cada causa qu'ei plan estruçada a la sua plaça, qu'ei a lo cant deus mainats, aquiu qu'ei un drin lo salon, causa atau, qu'ei lo rambalh, mès qu'ei organizat. E las brocantas que son autan granas coma aquò? Non, son un petit endret e en plen aire. E que i a ua diferéncia entre ua petita brocanta e ací, per exemple? La brocanta qu'ei mai una petita botica emb chausas mens grandas que los afaires dins lo fons. Adiu, Francés, podètz nos explicar onte sèm aquí? Es un pauc perdut, non? Qu'ei lo hangar dau Tricycle Enchanté. Alors, qu'ei lo hangar de l'associacion, que son una recyclerie, ressourcerie. I a tot plen de besonhs là pertot. I a l'hangar ont i a un talhièr de bois, un talhièr de mecanica, un talhièr d'electronica, i a un talhièr per l'abilhament. Sabètz-vos qui tengut l'idèa de far aquesta ressourceria e perqué? Jo soi un des fondators de l'associacion, emb quatre amics. Èrem tots dins de collectius antipub. E que la basa de l'associacion, que, ben, voguèrem chanjar lo monde, belèu. Qualas son la font de revengut e coma son repartidas? I a un tièrs de revenus que ven de la friperia, i a un tièrs, grosso modo, de l'hangar e d'una autra botica a Bordelha. E i a un tièrs de l'animacion, perque qu'es pas donat, hein, qu'es un trabalh tanben. E que n'i a d'autres reciclerias entau en França? I a una nocion qu'es la recicleria e après i a la ressourcerie, qu'es una marca depausada. Per la ressourceria, son mai de 150 en França, e en Dordonha, sièis reciclerias actualament. Adiu. Adiu. Coma sètz venguda benevòla aquí? Podètz vos presentar rapidament? Sei Lina, abito aquí, a Buchòt. Sei benevòla dempuèi 2 ans. Sei venguda per balhar la man a l'equipa que on a mestièr un pitit pauc coma aquò, e particularament per aidar au destri d'abilhament. Nos podètz explicar quò qu'ei se fasa trabalhar aquí? E ben, qu'ei quò, aquí, dins queu atelièr, nos destriem l'abilhament per lor donar una autra vita, per far en sòrta que tot l'abilhament sian pas geitat au destruch, qu'ei quò. E quais son los avantatges de balhar una segonda vita au veitiment? Qu'ei un avantatge e qu'ei surtot, subretot per se dire que fasèm quauqua ren per l'environament, perque los abilhaments son fòrça gormands en consomacion e en materiau e tot lo trabalh per aver un pull o un t-shirt, quò ei pas de creire. Donc, aquí, podèm far un pitit gèste. Aquí, n'i a 30 tonas d'abilhament que passen tot lo an. Quò ne'n fai de la matièra que ven de tot lo, dau monde entièr. Laidonc, alòrs, vautres, que ne'n disètz de tot aquò? Que podètz far per que pas ne pus getar d'abilhament? Podèm chaptar dau veitiment de melhor qualitat per que dure dins lo temps? Podèm donar lo veitiment dins de associacions. E aprendre a reparar lo veitiment. Veiquí una brava idèia. Perque reparar fai durar e cóser fai téner. Cóser fai téner. Qu'ei pro important de gardar lo veitiment en estat. Qu'ei quò. Merci plan. Merci. Adiu. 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 Alavetz aquiu qu'ei un aute talhièr prepausat a la ressourceria. Sabetz çò que son a hèr? Qu'ei una toilette sèche. Ah, que son los comuns secs, que son a apitar un comun sec. Qu'ei ua causa que prepausan ací, per exemple, se i a un hestenau, ua hèsta, un maridatge, sèi pas qué, lo monde que pòden prénguer un comun sec, l'installar, après que'u tornan. Atau, que hè ua petita rentrada de moneda, donc qu'ei un costat economic. Mès n'a pas sonque un costat economic, tanben. Qu'èm pensat que coneishetz aquò, aqueth sistèmi? Ò. Ò, quin marcha? Que n'utiliza pas d'au, d'aiga. D'aiga. Mas de sedura de bòsc. Qu'ei pro interessant perque qu'ei un pauc ecologic. E per... Mès qu'un pauc, qu'ei hèra ecologic, e perqué ei ecologic aquò? Perque qu'es una economia d'aiga. Que que fai di compòst. E çò qu'ei lo compòst? De la mèrda. E ben, òc. E òc. De la mèrda. E que n'ei. E ben, qu'ac cau díser, que n'ei. E òc, que's va descompausar e après que se me'n servir peu casau, per las plantas, e qu'aperam aquò l'aur bru. Voilà, qu'ei quauquarren hèra ric e fin finau qui serveish a plen de causas. E quan veietz aquò, que'n pensatz? Que pòde guarir un pauc emb la mèrda dedins, perque qu'ei fòrça de mèrda e de pissa, que n'i a d'autbois, mas... E ben, òc, e ben, en hèit brica. Los comuns secs ne senteishen pas brica. Las aulors que son escanadas per las hiuras aquiu, e i a pas nada aulor, ne put pas. Ah, ben, qu'ei acabat. Que podetz visitar. E qui vòu assajar totun? Ah. Qu'ei confortable? Qu'ei mai pròpre qu'au licèu. E puish, e la vista d'en haut. Eh, qu'auetz lo cèu totun, eh? Aquò qu'ei terrible. Adiu! Adiu! Bon, ben, pensi qu'ei l'ora de se'n tornar, qu'o deisham ací, e aquò? Eh? Lo rei dab la vielha dama, e qu'o deisham. Qu'ei confortable, la vielha dama? Que n'i a fòrça de plaça. Qué avètz preferat aura dins la jornada? Prefèro lo marchat, perque avèm parlat emb lo particulièr que fasèm pro de chausas e avèm podèm gostar un pauc los produits. M'agrada lo moment de la friterie perque èra pro dròlle. Per ieu, qu'èra la recicleria, perque avèm pogut veire coma fonciona e saptar dau vinil e de la musica. E ben, aura, anaviá chanjar lo monde. Vertadièrament? Òc, en achetant mai, en consomant mai, e achetant, ai.